Jangan lupa like, comment, and subscribe Ranting Tallo Jaya. Marilah saudara-saudaraku, sebelum melaksanakan kegiatan lari, maka dari itu kita berdoa kepada Tuhan Yang Maha Esa, kita dalam kegiatan lari kita diberikan keselamatan serta kelancaran sampai selesai kegiatan. Berdoa mulai. Doa selesai.